Chiti niphai 22, Bhomta arni, Nilip constituency kaparlo Chokihola Vophong Teron arong arnisi apharman akejoi pensi kelang ajaimek kedengpon. India Prime Minister Narendra Modi kethek pen kachetongdunsi District BJP Mohila Morcha atum Karbi Anglong angkang thepi kedo a constituency tin along kedo BJP Mondol Mohila Morcha atum aphan kangpinkhat ponsi arnisi apharman si kelang asai kedengpon. District pen pinkhat atengsi Nilip BJP Mohila Ameipi Phudang Phangchopi, chunbang Aruti Teronpi lapen Mary Timungpi, dun ameipi atum patirpi ponsi Chokihola BPHC Doctor Tenzing Ingti lapen kadokave medical team atum bang 70 chetongdunsi arnisi apharman si kelang asai dengpon. Labangso asai kedeng along District Mohila Morcha akonchunbang Sangpi Jilina Rongpipi, Sangpi Alice Teronpi, district along chunbang lapen Nilip Mohila in-charge lapen man kedo MAC a-charge Sangpi Juliet Singnarpi anparta Nilip BJP Mohila dihin rimbang lapen Nilip BJP Mondol achunbang Rilipson Teron atum chetongdun. Doctor Tenzing Ingti kethan atengke pherangke atum kahumri dam apor ahut an abangke 150 ansose chelangpontang atum dolo pusi birta keripdun ahut nangpachinidun. Nilip pen Kulomsing Teron report, News 18 Diphu. Tangte sir, la pini latum jitu nanglitum se kelang ponlong tang aphan ke dak pini nanglitum dawai pidun long-et lason ma? Dawai pidun long-et. Merek rang atum akaprek kachinam pon nangji lapu ke avelo ke? Tang mano, non mano. Isi hini do ta, hini le mane long, ladak longle dawai. Ta kadokave bang ko-an aphai bak non se lang ponlong tang sir pini angbong? Bang 150. Te ko-an apor si nanglitum la pini se kelang ington ponji? Si Mohila Morcha atum aphan instruct lo, je nanglitum mane isi celebration ahisap, itum Karbi Anglong along sitame patirpi pon laso free medical check up pon pusi non dak ilitum Karbi Anglong along Chokihola, under Big Bazar kali, dak le pon pu instruction nangpon si nelitum pen dak ilitum Chokihola Mohila Mondol atum sitame chorolo je alangtum abang patirpi pon, non medical camp bipon pen la-an, hala doctor along pen chelang pon, long ponpe atum sitame chelong ponlo, pen dawai long ponpe atum sitame long. Tani pini tangte nanglitum la Mohila Morcha pen jasemet pini ladak Chokihola along nanglitum la free medical check up kebipon aputhak nanglitum thek pen than pon-ikji ma? To, aphrangsi nanglitum media aphan akero piparpiklo, pini nelitum District Mohila Morcha pen kepatirpi pon labangso Nilip angkang along, nelitum kevang along nanglitum sitame nangkachetongdun pen pini nelitum aphan ardi nangkepidun apot aphrangsi nanglitum media aphan akero piponlo. Lahenlo nelitum nanglitum karju alamthe kethan ponji abangke lahenlo. Je nelitum pini ladak free check up nelitum kebipon. Aphrangsi neli la Doctor Tenzing Ingti lapen ke Doctor Sorkar sir lapen Mojumdar sir, doctor bang kethom an aphan lapen nurse alanglitum a-staff aphan anta akero piparpiklo. Athe pini nelitum labangso medical a-team aphan nelitum District Mohila Morcha pen kehang pon alamthe aputhak ke non along ke keso abur dopik, la dengue keso lapen emek ke-er akeso, lahai akeso kedokok pen ajoine si nelitum aphan state pen sitame nelitum aphan nangpavang toilo, nelitum aphan labangso program nangpabi toilo. Pini neli pahavar chot lapu kali, nelitum All India ta labangso BJP Mohila Morcha pen nelitum bipon do, kepatirpi pon, nelitum ladak district pen si patirpi ponlo, lasi nelitum district pen kepatirpi pon, pini nelitum along nangkachetongdun ladak Jilina Rongpipi, alangli ke District General Secretary lo, lasi alangli pen